Moin tosamen, ik bün weer de Harm. So. Vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch. Ja. So. Wieder geiht de Text. Ey, dat, ah, hier. Dit is dat hier, dat goot hier. Ach ja, heff ik al vertellt, dat ik LS15 op Platt speel? So, ik bün ja nu immer noch hier. Ik will ja nu sehn, dat ik en beten Gras krieg för den. Futtermischer. Ik bün nu aver blots an Överleggen, of dat hier nich de verkehrte Steed is. Ach, weet ji wat, ik bün blööd, ne? Ik bün dösig. Ik heff hier doch seker irgendwo Maisland. Ah, Mann, ik bün blööd. Dat harr ik doch beter in't Lager fohren kunnt. Na, is egal. Doot wi dat nu. Ah, ik bün doof, ik bün doof, ik bün doof. Schiete, Schiete. Nee, dor kann man nich dör. Ah, dor heff ik nich an docht. Na ja, is egal. Wi hebbt ja seker hier irgendwo Mais hier doch. Ah. Is de woll al riep? Nee, wa? Nee, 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 nee. Ik bün nu op, wo bün ik denn nu? Ik bün op 23. Wo is denn 23? Tegenan is. Ik heff kene Ahnung. Goot. Ja. So. Ja. Word nich beter. Dat Deel dor tegenan, hett de kene Nummer? Ja, irgendwie hett mi doch vörhen total well ut 'n Takt brocht hier. Wenn ji nu nich weet, wat ik meen, in'n letzten Deel, dor hett mi, während ik optekent heff, een Narichten över Steam schickt. Un dor bün ik nu woll etwas bi ut 'n Rhythmus kamen. Aver kann ik dat woll weer opnehmen? Dat probeer ik mal ut. Ik hoop, ik weet, wat ik dor do. Ja. Look. Ja, dor kummt ja hier ganz wat binanner an Raps. Raps. Well weet, wo Raps op Platt heet? Ik kunn ja seggen, hier an Getreide kummt ja ok wat goot wat tosamen, ne? Oder wat binanner. So. Woveel? Ah, 94.000 hebb ik al. So, nu bün ik ja gespannt, of ik dat Dings weer finn. Ah. Ik mutt nich dran vörbifohren. 124. Wenn jetzt mal 'ne gode Nafrage kummt, denn kann ik dat fein verstahn. So, de laat wi mal hier stahn. Hier kummt de nämlich, hier hollt de nämlich. Wi köönt ja mal en Spöölchen spölen. Ik tippe dorop, de hollt hier an. So, jetzt mööt wi in dit Deel so lange hier blieven, bit de hier anhollen hett. So. Een Hänger vull warrt dat blots. Dat is nich all to veel. Ach, ik will mi dat Fleiten un dat Singen bi't Arbeiden ofgewöhnen, aver dat geiht nich so richtig. Wenn ik op Teamspeak bün, denn nervt dat immer. Denn gah ik immer alle mit op den Sack, wenn wi in Multiplayer speelt. Aver ik kann nich anners. Wenn ik op de Arbeit bün, do ik dat ok doon. Ja, dat was ja nu nich allto veel. Kiene 50 Prozent ofkregen. Ja, dat stimmt ja nich. Dat is ja en halven, een Ladewagen is et ween. Een Ladewagen is ja al in de Silage dor. Aver kriggt man dat dor woll weer ut de Silage rut? Wacht mal, ik will mal even wat utproberen. So. So. Ünner Diverset, dor heff ik doch Hm. De koop ik mal. Jo. So. Torügge, torügge. Un oh, ik glööv, ik heff de verkehrte Version. Ja. So, de heff ik mi nu even na Huus hen levern laten. Ik will mal even wat utproberen. Egentlich is dat Blöödsinn, aver ik versöök dat mal. Ik heff ja seker ok noch mehr Grasland hier, ne? 24 weer dat ween. So, wo hebbt wi denn noch? Raps is dunkel. 21 is Raps. 19, 18 hebbt wi denn noch Raps. Ik bruuk noch Raps hier. Een schient ok Raps to ween. Is ok noch nich riep. Achte. Is ok Raps. Wieso is hier keen Raps riep? Keen riep Raps. Rapprieps. 32, 33, 35. Schiet. Immer dat, wat ik bruuk, is noch nich fertig. Aver is ok egal, denn Söken nu wat anners, wat wi verarbeiden köönt hier. So. Oh, hoffentlich kumm ik dor jetzt so an. Ah. Na, kumm mal her, kumm mal her, kumm mal her. Kumm her, kumm, kumm. Ja. Oh, to wiet. Of dat woll geiht? Ik glööv dat ja bold nich, ne? Köönt wi dat ok mal testen, of dat funktioneert. Nee, dat geiht nich. Dat weer ja to moi ween. Harr ik dat doch jetzt, wenn man mal so wat weer schoon maken will. Kann man aver Silo dicht maken. 4 %. Nee, dat weer ja to moi ween, aver schaad. So, mien Döscher is ankamen. Jetzt köönt wi foort mal kieken, wo goot ik tippt heff. Dat löppt nu hier af. Ach, dor heff ik ok al wat in. Is dor al wat in? Nich I. So. Gras. Nee. So, jetzt mal kieken, wo he anhollen is. Ha! Wenn man so de Richtung nimmt, passt fast, ne? Nich ganz, aver fast. Ja, un ik överlegg mi denn den nächsten Deel, wat ik jetzt eerst utfreet. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh Gott, Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an, wenn ik wedder LS15 op de Tunxdorf-Koort op Platt speel. Bit denn. Winke.